Berdengkot.com, inspirasi bisnis dan hiburan Anda. Halo, saya Sela Bonghai. Kali ini kita mau ke Cilegon. Acara 3 radio kali ini. 1 radio Prima FM, kedua radio Kiss FM, dan ketiga Saranggawe FM. Ikutin perjalanan kami ya, yuk. Oke, kita sedang menuju kota Cilegon, Serang, Banten dan sekitarnya untuk visiting bersama Sela Bonghai. Kita bersama Sela Bonghai dan tim Cobra Musik Multimedia pagi ini sedang on the way. Oke ya, untuk mengikuti acara kita berikutnya kita langsung bisa cus langsung. Dadah, yuk. Dah. Di 100% musik Indonesia, di mana kita bakal bagi informasi seputar musik Indonesia, dan yang pastinya jangan kemana-mana, dengerin terus 96,1 Prima FM Radio Musik Indonesia di hari ini, hari Sabtu 21 Januari 2016. Kalau di Sabtu pagi ini spesial banget karena kita nggak sendirian, Ci ya. Biar nggak sendirian pada pagi hari ini, biar udah ditemenin sama Sela. Halo. Halo, Iya. aduh, suaranya serak-serak gimana gitu ya. Dan ini sebenarnya agak sedikit lucu nih ya, pakai nama Sela Bonghai gitu ya. Mungkin juga masyarakat Indonesia kadang-kadang nggak tahu juga arti Bonghai itu apa gitu. Sebenarnya artinya apa sih gitu. Mungkin Bonghai itu dari badan yang Bonghai kali Oh, ya. gitu. Padahal nggak baik-baik banget gitu ya, tapi ya. Masih bakal ngobrol-ngobrol panjang nih dengan Sela Bonghai, dan ini juga yang pasti kita bakal ngobrol-ngobrol soal singlenya. Ini single perdana ya? Iya. Single perdananya yang Giel Telolet. Kalau ini diciptain sama Bang Hijrah Baca. Bang Hijrah Bacan gitu ya kan. Tapi ini ada kesulitan ya sih waktu ngejarap Giel Telolet ini gitu, karena kan ini debut pertama ya di Pratika Musik Indonesia, khususnya di dangdut gitu secara profesional ibaratnya. Ada kesulitan gak sih? Nggak ada. Karena emang udah nyanyi dari zaman SMP sih ya, kayak gampang-gampang aja gitu. Ya. Kebetulan juga lagunya juga langsung masuk ke aku ya, jadi bawainnya juga enak aja gitu. Om minta telolet, om minta tolet-toletan, walau cuma sedikit, yang penting bunyinya asik. Senangnya hatiku bila telolet berbunyi, joget yuk, goyang yuk, ikut irama telolet. Om minta telolet, om minta tolet-toletan, walau cuma sedikit, yang penting bunyinya asik. Pertama kali nerima lagu ini responnya apa nih? Apakah ngerasa wah lucu ya atau gimana Sih gitu? lucu juga, apalagi dengan judulnya Giel Telolet gitu kan ya, apalagi pas lagi nge-booming-boomingnya telolet ya. Lucu juga sih. Bisa. Tapi kalau untuk seorang Sela Bonghai nih ya, terjun ke dunia musik ini pengaruhnya dari penyanyi siapa sih? Dari penyanyi-penyanyi kayak Usadarica Oh, gitu. kan. Sampai umurnya sudah berumur gitu ya, dia masih tetap berkarir gitu. Itu yang menginspirasi ya. Iya. Kalau mungkin dari penyanyi laki-lakinya, Dari laki-lakinya mungkin Panji Roma. Raji Roma, wah itu udah legend banget ya. Raji Rangdut lah sampai sekarang ya. Lagunya juga enak-enak ya. Bener albumnya udah banyak ya kan. Om minta telolet, om minta tolet.
lagunya emang asik banget dan juga ngikutin tren banget gitu ya. Asik buat goyang lah ya. Asik buat goyang banget, gitu. Apalagi pagi-pagi gitu kan, bikin semangat banget lah ya. Tapi ini selama udah mulai kecimpung di Belantika Musik Dangdut Indonesia, ini udah kemana aja sih? Udah ngebawa Sela kemana aja? Ke Surabaya ya, mungkin ya, ke luar kota. Malaysia juga. Ke Malaysia. Kapan itu ke Malaysia? Ya berapa bulan? Itu dalam rangka apa sih tuh main ke Malaysia? Jadi Cara buat menghibur orang Indonesia juga. oh itu ya, TKI yang lagi di sana, mahasiswa segala macam gitu ya. Pokoknya biar mereka apa ya, mengobati kangen mereka lah ya. Om minta telolet, om minta tolet-toletan. Walau cuma sedikit, yang penting bunyinya asik. Senangnya hatiku bila telolet berbunyi. Joget yuk, goyang yuk, ikut irama telolet. Alhamdulillah acara hari ini selesai. Kita tinggal lanjut ke radio satu lagi, masih 2 radio lagi. Halo, aku lagi di Mall of Serang. Mau shopping ke depan. Halo, aku Sela Bonghai, sekarang udah nyampe di radio lagi. Ini radio yang kedua. Nama radionya Serang Gawe. Ketemu lagi di Ada Apa Serang Sore ya. Untuk hari ini hari Sabtu tanggal 21 Januari 2017. Nah, sore ini saya nggak sendiri. Ada seorang wanita cantik di depan saya. Dan seksi. Halo, selamat sore Sela. Sore. Apa kabar? Baik. Nah, lagu tadi judulnya Geol Kolewat ya. Kolewat. Sampai lebih saya. Ini lagi hits banget ya. Iya. Lagi happening di medsos dan di mana-mana gitu ya. Mungkin bisa cerita dengan lagu ini. Lagu ini sih ya, mumpung lagi musimnya juga gitu ya. Oke. Masyarakat juga lagi nge-booming banget kan dengan lagu dengan telolet. Oh, betul. Iya. Tapi kalau ini beda, dia telolet bisa sambil goyang teloletnya. Om minta telolet, om minta tolet-toletan. Walau cuma sedikit, yang penting bunyinya asik. Senangnya hatiku bila telolet berbunyi. Joget yuk, goyang yuk, ikut irama telolet. Jalur musiknya tuh mau musik apapun tuh enak. Enak didengar. Enak didengar, di suasana hatinya juga enak, dengerin dangdut itu. Oh gitu. Enak digoyang. Betul banget. Pasti sih. Beliau. Mudah-mudahan sih lagunya bisa diterima ya Amin. di masyarakat. Tapi untuk video klip gimana? Video klip sih yang begitu lah. Sudah ada rencana dibikin? Sudah ya? Seneng juga sama lagu aku waktu itu dong RBT-nya. Oke, mana tuh? RBT-nya buat Telkomsel, ketik ya telolet 1 atau bisa juga ya telolet 2 kirim ke 1212. Buat pengguna Indosat bisa ketik set spasi ya telolet 1 atau bisa juga set ya telolet 2. Kirimnya ke 808. Buat pengguna Tri bisa ketik 208 0 kirim ke 1212 atau 208 0445.
buat pengguna SR. Bisa ketik Telolet 1 atau Telolet 2, kirim ke 181. Oke, Mbak Sela Bohai berasal dari mana? Dari Tangerang. Dari Tangerang? Iya. Deket dong, berarti masih se-Banten ya? Sebanten, masih wilayah Banten. Masih wilayah Banten. Baik, dan satu pertanyaan lagi ya. Ini kan hit singlenya yaitu Belum Iya. Telolet. Oke, Belum Telolet ya. Baik, dan nanti kita akan bagi-bagi merchandise. Buat yang goyangannya Heboh. heboh pastinya ya. Jogetnya heboh lagi dong. Oke, yuk, biar lebih heboh. Sebelum nanti sahabat bertanya dan dulu kereta malam siap ditampilkan sama Mbak Sela Bohai, pendatang baru di Belantika Musik Dangdut Indonesia. Oh minta telolet, oh minta tolet-toletan. Walau cuma sedikit, yang penting bunyinya asik. Senangnya hatiku bila telolet terbunyi. Joget yuk, goyang yuk, ikut irama telolet. Buat harapan aku semoga kamu makin sukses, aku dan juga makin sukses, dan kita dicintai sama seluruh Indonesia, terutama mancanegara yang di luar sana ya, biar pada senang sama lagu dangdut. Baik, itu tadi ada bisik-bisik teman-teman. Kasih tahu dong, bila kamu berteman dengan Mbak Sela seperti apa untuk di medsos khususnya. Kalau mau berteman sama aku, berteman keseharian aku, di apa ya, di bawah aja ya, IG aku juga namanya Sela Bohai, buat Facebook aku juga Sela Bohai, buat Twitter aku Sela Bohai. Oke, Keseharian aku, kesibukan aku, kegiatan aku semua ada di situ. ada di sini semua ya. Oh minta telolet, oh minta tolet-toletan. Walau cuma sedikit, yang penting bunyinya asik. Halo, gue Angga Asmur, program direktur 90,2 Kiss FM. Alhamdulillah malam hari ini acara Sumampir ini digoyang habis sama Sela Bohai dengan lagunya Telolet. Pokoknya rame banget, pokoknya pecah banget ya. Mudah-mudahan lagunya sukses, bisa diterima oleh masyarakat Indonesia, khususnya para pecinta musik dangdut. Sukses buat Sela Bohai. Di Kota Cilegon, makasih banyak buat Teh Sela Bohai yang udah datang ke studio Kiss FM Cilegon. Makasih banyak, lagunya enak banget. Makasih. Hehehe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih buat atas kedatangannya Teh Sela Bohai ya. Selain suaranya yang merdu, suaranya juga. Saya Ibu Sani dari Cilegon ya. Alhamdulillah kedatangan Neng Sela Bohai. Lagunya enak banget, toleran. Bang, minta bang, tidak asik, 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 udah asik. Saya biasa warga Keramat, mantan sama Kiss. Sudah ada Teh Sela Bohai yang cantik, yang imut, masih muda lagi. Dengerin terus ya lagunya ya. Yo, Telolet di 90,2 Kiss FM Radio Newong Banten. Sukses terus. Halo, saya Mira MD Kiss FM. Tadi habis ada perform dari Sela Bohai dengan judul lagu Yo Telolet. Pokoknya Sela Bohai mantep, bikin rame fans Radio Kiss FM Cilegon. Ya pasti buat Selanya sukses selalu, bisa diterima juga lagu-lagunya di Belantika Musik Indonesia. Bye bye.